man churo lo dak ke wang berta nang enapot pini empur nam nang gerap dun penapot elitum Aphlc a nomination neli nomination paper pass pemil un pemil non ke elitum kam ke claim che torok nang po athema la ke ki jutsi aron pusi elitum chini nang po ron kacedan inglong arat lapen khilonjia okhomia atum lapen adivasi atum an ihi dopet nang po lapen non dopet lo lapen ahi kaprek anathuke kichi atum la so aron non elitum akhei lapen along ri kache raya phan la so ron chedan pe menang po pini penke lapen nilitum ki puji esondo non our side ended for athemalaga urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't ke claim nangji ke claim nang ne po alam dak itum phanang pilo la solong number 1 a paragraph along ke top like an announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Dake pula pohelo concession ki pi tamane nang tum puan ki pi nang ye 100 pharu be pi nang ye do phokep anang pichot nun pelaksanaan program lapen arni sihat ilitum a chief minister ka ningje tekang ration card lapen ke orunodoi ke do atum an aphan ke ason ki pi pe joy pik bo walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct karkan sikaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paning long nang ni ap ruling party atum ningje long le pusi la dakepu akapre ka tom phan pupe ba akapre ka tung ye tung ke sanction da un ida jikadi la po alang litung sanction un ke la si alang litum phan la ke ningje long li lake pusi lake illegal lo lake aron realam lo pusi dak paningje paningje long nang ni non ningje warat jong si BJP tum ningje warat lote ilitum khang dun bek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made review by political executive lake minister atum hai hoi EMC, MSC, MLA, MP atum hai hoi. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes, even if ongoing, should be stopped till completion of elections. La processing election puge processing application puge hala application ka submit tang atu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atum a application ta non akam and edit nangji la election tang te ticket pusidak ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pin halai hui ansita lapen akimi a scheme aphanta fund ka release abangke lake election tang de tike claim long le nang jite pudaka pudo
commission la election commission a permission and vek nang ji jong si urgent upai we la ke claim vek nang popular tang de la son ke dukhok ti tia pot earthquake do ji mene la pen tomon ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son do ji mene pot son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen a permission nang vek ji. These include works under the Member of Parliament, Rajya Sabha members, Local Area Development Fund for MLAs, MLCs, Local Area Development Fund, MLC, pulote lage Member of Legislative Council, pulo non-dak ilitum ke MSC ason po, MSC, CMEM atum anta, hang askim ta non-peclaim long nang ne, lapen nitum son ng people son askim ng sanction po puke asap ta lang litum ning je long li a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non iltum independent ke thur ke hai helang atum ge la ka power abe ilitum ge la ke la itu man ning je nang ne pupe seta alang litum power ke do tu man ke la ke ning je long li la dak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bomb abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bomb akam anta election tang det an si claim bomb chot nang ji puye. Dadake pu. La si la so lama bang non itu masih MEM atau manta lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tum ta ningje beratiti itu son pape claim po son claim po la an ke la ke election ke chepe haji alang litum jak kong do pot non mat ke las election ke chepe haji aphan undue kopul maho undue opportunity alang litum ke en lo la ke lasi la ke undue opportunity mane ke long le det nang ji opportunity ke long le net nang ji our side alang litum la so our side ke en lo la ke chok che paning ye long nang ne pu ji ta ke pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se che dan la ke ka che lem kam ka li a ja ka tum ke election ke thur pan si ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plang po pan si ma tha chot arleng ke the ka li law ting ke MLA MP minister chief minister ka do enta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige che plang dunjia phansi non election ki thur ko people lo aban athema public atum ke ka do go me ke delhi ke dam rake claim dam ji un e la si ilitum ing vailo niliphan ing vainon pulo na ing vailo te ni high debt lo te alang litum ke claim kang dung kam an kon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la hel la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek ye phan ke lage claim vek po sik sidul ka pang tang vek ye phan ke lage claim vek po la pen sik sidul ajak kong kang botang pot anta ka chelong tu edi je phan claim vek po la pen ke lan chot takalilang di mahasao phan MLA number ka pe bat je phan la pen MP ka prek hata ke PG phan yung claim vek po la pen di mahasao long non ponchart si pedokok lo hadak autonomous council ka leader lo haladak la ponchart aku ka pe war to fit je phan la pen aku autonomous council ke long to vek ya phan di mahasau ta la si hadak ta ni claim vek po la pen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hut ke number 3 di Phu ST autonomous district constituency pu si Phu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general half plain district along ST atom han ka reserve ateng si dak wi thurong lo la pot nilitum nili hailote itum autonomous
constituency ako ke long to vek dia pan claim vek po lapen do olang ke claim kang tu development ason abatay lo ni ningje university ta West Karbi Anglong ta do nangi lapen ke di Mahasau ta university do nangi medical college ta di Mahasau Aphlong ta do vek nangji lapen medical college West Karbi Anglong ta do vek nangji nona mat ke itum East Pen damlo te banga district kap jet itum emethang district je damlong ji titi la port ilitum hatakta university lapen medical college ta do nangji lapen la district ke thomang bom pharmacy kachar pharmacy school bi vek nangji lapen bi vek jia phansi ni li claim vek po athema iltum pharmacy school ka por helong lepen jok pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu aling si itum rong asoge thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor varatiti la ka pa ve date dia phan dum ing long a rat pharmacy kang pulong et dia phan do wai ke jor long et dia phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along dan li bivek po na pen hamren ke college ave engine sumemi kipuge district headquarters puada college do ta ha atok ha bit aju college putin mi la si non hadakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek po la bang ke claim bek na yalam la pen nonamat LP school do chot po ME school ka ve pen a job LP school ke pas tangatum arta ningkan krehini ningkan kre homatum akahelo ni kilometer cap crazy an akeng benge damnang habit aju phere meme commanded kidnap that meme so maraphan lapot lage LP school ke do thai an ke ME school da bivek po ha the dung aphi ke akahelo ke dam la lesson ga prek lo lage heno halata heno seta la bangke puan phere me lo seta la potsi LP school ke do thai ain ke ME school ke bivek po lapen hospital ke bivek po to war ka ve thai idom ha kungri piason jinam veliason lapen ke ha borpung tarapung son lapen singhason along dipo hala jolin lapen ke wongjang lapen ke ha jirka intierong lang meglu lang bini ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum towara bangke silam lakpo lapen ke lan chon takalilang haladak chu kukip aphan ke plung po amat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen silonia long van la amar halatum non ke vote nange pi dunji aphan school nange dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ge kuki ke flung pu ama karbiatum kadrong combat lo la ke claim dun la ke ilitum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta ningi tipu ko pisi nang tum dak habit ke donang po dak pen dam serak no dam de police nang ne po puson si ka pap ere tu pusipu hala ke karbia tum a ron ka chete ni det apot lo la ke la pot si ni tum bang ke non nili power long le ko sita nili jerka in tierong ta polling station ako pon tu det lo lapen nili hala terang ke thia rong hala doctor lipson rong pie to marong ta ako polling station ako pon to det lo lapen tar long abang ke akimi polling station ako silam to det lo hala ka prekan ta ka silam dia phan nil tu application pi lo non election tang lo te hala anta ako pi pe do to lap son thak si along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station larpi lapu amethang polling station long amen ve ko nat lo ne chirita theklong le
la pot si non neli non nang litum pen ka choning ri kang tum nang litum ta lam ba je thang non rong asar atum an la pen ke serwan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syama tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen non amat celang dun serak nang i polling election office along amen cepe do serak nang i do ke do posipu amat online pen ke claim amat amen dake do nang i apot bang ha Rajasthan nang klang ro ha Gujarat nang klang ro lake la BJP tung ka bojat lo tribal tum election ka pe vote ka pe joklong le de Aphan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang det le non sum muchot akam pe polo na claim ro la pot la ke ilitum che chak lun dang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang le letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dak nang itum che pon thu serak na la ke claim serak masilo la pen BLO tum phanta choning rilo alang litum pheri re pin pen athema itum khei aron si ke chedan la pot si BLO tum ta pheri re pin pen non amat la voter list along amen ke che pe do to at dia Aphan rat atum phan inglong rat atum phan than vek nang ji osomia atum phan adivasi atum phan than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC atum phan an ke CC committee atum la pen PS committee atum phan na choning rilo alang litum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ge chedan pule hilie ve pule ko busi ke ka hai ujilama itum vote hello hilie lo ke ante a hilie ve pulote la ke ron ta hai udilo la ke kaceteng men loka hayu ne deji non huti la potsi choning ri lo ko kaceteng pule lote lata la ke violence se plang tu det le pogante in sam jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ki Aphan kadu eta claim pro nang inon autonomous state tu ke la ke long vek ji Aphan ke la tu ni tu nge claim vek po dakar biang long akaprek di mahasau akaprek tame la tu ke alang litum akaprek sinangi ponde akaprek tame alang litu zata la pen aku hala mo pen tipu ponchat hadak bikok lo pahadi dakta nang biji Aphan si nelitum ka chinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchat office sige biji pu la ke arlo pen itu chini dun ke la so pape claim long le det nang ji jila porishad ponchat ke dak pape wan long le det nang ji atheman jila porishad ponchat ke wan lo pulote la ke constitution article 243M la pen ZC si la ke karkan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan ka selam a ponchat a law section 1 sila ke karkan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng a jutang an ka pivir ja Aphan sila ke claim lo la posi ponchat ke la ke chia tum a ponchat abang ke pedolong ledet nangi ilitum hala article 243 D along ke tok ilitum tribal atum a ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke enjeng tirupunyo songsat wen pulo lapen ke reng ma dung enjeng tirupunyo songsat wen pulo kuki tungge tulsung waisa pulo lapen dimasa tungge rajinai sokho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum akhing nok ma pulo syama tum mukpom chahuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok do lake ni tum claim vek po election high lote lapen lan ta chot kali la खेती के क्लेम अकाउंट दी आठेमा किताब लोग tok lo इधर के चिराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाड़ा के तो आठे दुकान ये दो पुलते इन लोग ले थाक्सी नी जी के दी लापेन के लोग ले आ थाक्सी हेम ता किम जी के दाक्सी इन नी थिप जी जोकरा नंग थारले ले लू खेती क्लेम ता लोग ले लोग सी इंगी क्लेम थिप जी के अंते जोकरा नंग थारले ले लू ला पोटसी इधर के चिराई पुलते अंते नॉन aru nong ching di ta nang le thule po ile tum kheti claim vek nang ji la pen ke dukan do vek nang ji dukan ga pe dolong ji Aphan kheti ke claim long ji Aphan ne tum apang ke election ke hailo te thur pa po claim vek pala thuke la pen ke
riso o karjang atum non dak pen kat nang etlo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi da thi lo ki thiar pum da chewan long le det lo do pik lo ajhar tum penan so ta che kat lo la son la ki tum adet akai ki vir akam la ki la potsi la non haladak kachong dat dam atum phan an dakar biang long di mahasau ang bong nitum awar sai pi repo la pen ke dukan ke theke do ya phan hardware dukan ke do ya phan color ke jor dukan ke claim ya phan electricals goods dukan aphan peri ke joya dukan aphan nitum ki pg loan sita nitum pidet polar somar o karjang kang tang business ke claim tek atum an sita nitum choning rilo aprang teng bacho be nang nei loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anul kapre ka phan pangni rong la pusana kam la ke claim nang nelo hakki che dom phan dukan long pangni thurong polote la ka thang da le velo sona bangi kheti claim puta along le do mat kheti hambang ke che dom ba pe claim rong po bang ke la ke claim nang nelo eme thang si claim nang ji la thege therak nang ni la ke bang american te ri hidi ke claim mathatha ki abigha si achi risi suri troxi e dona munit kheti claim hada ili tunge thengthe e katherak bodi ki duk pun nang chini det napu ini ta duk edlon ta sita e tunge thengthe ta e hai he bodi america te kilometer e thengthe sai se ti lo ta ke israel ta la pu thak lo la pen an ke chohot america long la pen Israel along ni tu dam vek lo kai ta theng thek ki up ili tu pu har lung pen la son har lung pen nang bidun kok ti lo hadake la ke theseri pu ka li la ke an ti cholong si nang pi hadaka an ta ave tu dak ken ti dia hadake him la pen la theng the sai se lo ka hadake therak nang ni lo la ke kar bi ing long rat tu an ke kati ki ja pa ason api pang reng nang ji chelong chai nong ka pang reng ye phan ni litum claim vek ji athema chelong chai nong pang reng lete hor ve de ke di a hi pen si hor se plang ke di la pen a jok iritum along le non hor ka ve sai selo la pot si chelong chai nong pang reng pik nangi chelong chai nong ka pang reng pulote lang da lang dun pe min nangi han ame thang pachupan nang pa pithie nang reng de reng po ka ma bang kali sona bangali la pen ilitum बाप की फुगा से लेट पेन pot read बैठे हिदी बैठे बाप की फुगा से लेट पेन pot दवाई आप देख तीती बड़ी हाला दवाई आपो लांग अलोंग दून पो चाय नोंग चेलोंग तुम बाप चो पो लांग अलोंग लांग जून पो थीरुक तीती बड़ी ला pot सी ना तुम बाप की फुगे से लेट नंग नहीं लगे दवाई पी नंग नहीं लसो बाप की फुगा काम बंके आंलोटे तुम चाय नोंग चेलोंग भाग वी वो अंता लगे रेंगुन एलो itu mata pemenang ila soalam bang epet emetanga mata prana mata la ke memede ji PCC hai lo te pi lo la nili kaning je bara thai hui helu nili claim ji ke adu ya hoi thang tu hin be ha adu ya hoi thang ja pe adu ya hai ke la ke ni tu ke che lang vek po la ke kaning je ya kam da velo la bang PHLC ke case ke chelang ilong ri ke chelai ke chel rai ji putang det lo le adu ya hoi le ke chelang le det jilang ma sona le pinis tu no chok det lo sta la na le la so prang ke se tu na le pan la jitu na le nu file ke cancel ni ki ko na le tu pan ki la long bi alang li tum choning ri lo bang sarkar tum kroy credit lo bang returning officer kroy credit lo bang damn care hai returning officer neli phana pe 5 minute isi ta nang nei bini sir candidate ba hini doko kolam thep tha sab lam klar ti ma bang ini ka leader le alang li ke lage dummy candidate neli tum neli pine chaplang det na bo ala neli nomination paper sa di athe non hote ni tum khai ka che roy akam se claim kan di bang man se ka dan ke di bang khai ban si hala tum un an ke ni phana pi un energy ke claim ji ke la ma si ni tum aphl si pen do vek nei pu si alang li phan ni tum pa pi pi dun ne alang li ke chi withdraw that po nan du zona sa ka pre so non la so pusan do mo do bon hala tum ta
la si bang kriket thom tu kok lo ke la sebutan nali kar bengong arah kan kupi message lo sir piji la gitu nan han nali gains kacesong kese tumhan lagi nili ningjeng tung jelo kan ningje jitan ni de che bhar jak cho dalam lo bang kan ningje je tum do lo ratul pak lo ke magalang lo biasa tu polling station na secretary president lumang reply pi bom lo